Astagfirullahaladzim. Ngapa lu marah-marah aja? Muka bae lu cukup. Marah-marah aja kerjaan lu. Pengen kawin lu. Assalamualaikum, Be. Waalaikumsalam. Neng Yuni, ada apa Neng Yuni? Ini gua ke rumah ya. Antar Yuni ke mall. Lah mampir dulu sini. Udah, Yuni buru-buru, ntar Yuni tunggu di rumah aja. Jam 2 mau ke mall. Iya. Iya udah, ntar babe ke sana ya. Ya udah, Iya. dadah ya, Be. Iya. Yuk, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapa lu? Marah-marah aja lu. Kejengkelan aja. Lihat Mbak Yuni sini saja lu. Pengen kawin lu. Tanggal tuwe, bulan duwe, aye pengen cepet kawin, udah nggak tahan, pengen begono begitu. Hari Minggu jam 10, anterin dong ke penghulu, udah nggak sabar, aye pengen cepet nikah. Pengen cepet kawin. Babe, tolongin dong, aye udah nggak tahan, pengen cepet nikah. Musim hujan kehujanan, musim dingin kedinginan, mending aja kalau ada yang nemenin. Mau makan disendokin, mau ngopi diseduhin, semuanya serba dilayani. Kak, kawin apa sih, Kak? Kawin, kawin, ribut kawin bae, emang udah punya gawean lo? Ini lagi ribut kawin aja. Anak orang lo mau panen apa? Tanggal tuwe, bulan duwe, aye pengen cepet kawin, udah nggak tahan, pengen begono begitu. Hari Minggu jam 10, anterin dong ke penghulu, udah nggak sabar, aye pengen cepet nikah. Ya, lamarin dong, aye pengen cepet kawin. Babe, tolongin dong, aye udah nggak tahan, pengen cepet nikah. Musim hujan kehujanan, musim dingin kedinginan, mending aja kalau ada yang nemenin. Mau makan disendokin, mau ngopi diseduhin, semuanya serba dilayani. Musim hujan kehujanan, musim dingin kedinginan, mending aja kalau ada yang nemenin. Mau makan disendokin, mau ngopi diseduhin, semuanya serba dilayani. Ya, Kawin. Biasa. Pakai pengen kawin. Emang lu udah punya pekerjaan? Kawin dong, anak curut. Bodoh aman. Bikin kaget aja. Ngapa? Si Dewan kemana? Wah, maka Amerika kali no. Gak deket amat, kurang jauh itu mah. Biar jaga pulang-pulang sekalian. Pusing. Wah, kemana merah itu bocah. Lagian sih, makanya orang gak geledekin baik. Sebodoh amat siapa yang ngeledekin dia aja yang abeknya gede. Lurusin aja lu, pusing gua. Nah orang juga kalau kagak geledekin mah kagak ngabak, kagak barang. Bodoh amat, mendingan babe nonton YouTube babe Uki di TV yang gede. Aduh.